días a todos nuestros espectadores. Hoy en la comunidad zapallina nos encontramos en un día más en Contigo en la Mañana. En esta nota vamos a presentar algunos de los riesgos antrópicos y naturales que podemos encontrar. Pero antes vamos a preguntarle a la gente qué sabe con respecto al tema. Señorita, estamos preguntándole a la gente qué sabe con respecto a los riesgos naturales y antrópicos. Uy, no sé, pero hace frío. Muy frío, que no habíamos visto un frío tanto este año como este año tanto frío. ¿Y usted, señora? No sé, no sabría qué decir. No se preocupe, porque en este video lo explicaremos. Suélteme la nota. Los peligros naturales se pueden definir como la probabilidad de que un territorio y la sociedad que habita en él se vean afectados por episodios naturales de rango extraordinario. Estos se convierten en desastres cuando destruyen vidas humanas y los medios de subsistencia. Algunos ejemplos de este tipo de riesgos son terremotos, erupciones volcánicas, huracanes, aluviones, tsunamis, tormentas y avalanchas de nieve, entre otros. Por el contrario, los riesgos atrópicos son riesgos provocados por la acción del ser humano sobre la naturaleza, como la contaminación ocasionada en el agua, aire, suelo, deforestación, incendios, etc. ¿En qué consiste el riesgo? Como ejemplo, daremos las tormentas y avalanchas de nieve. Estas consisten en el fenómeno natural en el que se producen fuertes vientos y precipitaciones en forma de nieve o hielo sobre la superficie terrestre. Para que se produzca una tormenta de nieve es necesario que coincidan una masa de aire frío, seco, a baja presión, junto con una masa de aire cálido y húmedo a alta presión, de modo que ambas interactúan entre sí. Por otra parte, una avalancha es una cantidad enorme de nieve que se desliza rápidamente montaña abajo, usualmente en inclinaciones de 30 hasta 45 grados. Cuando una avalancha se detiene, la nieve se solidifica como el hormigón y las personas quedan atrapadas. Las personas atrapadas en avalanchas pueden fallecer de sofocación, trauma o hipotermia. ¿Cómo minimizar los efectos de dicho riesgo? No podemos evitar que ocurran los riesgos naturales, pero podemos hacerlos menos dañinos si entendemos mejor por qué suceden y qué podemos hacer para prevenirlos o mitigarlos. Por eso quédense a ver el resto del video donde presentaremos medidas de cómo actuar durante y después de estas ocasiones. ¿Cómo lo enfrentamos en el momento? Bueno, si te sorprende una avalancha de nieve, cosa que no creo que te pase si vives acá en Curicó, porque no hay nieve. Lo mejor es que intentes escapar hacia un costado, trate de salir fuera de la luz por los laterales. Al verse arrastrado por la luz, despréndase del equipo, o sea, con lo que lleves en ese momento. Mochila, bastones o etc. Al verse cubierto por la nieve, adopte postura fetal, protegiéndose boca y nariz. Si te sorprendes con una tormenta de nieve mientras conduce, evita las carreteras secundarias y permanece en la autopista y carreteras principales. Por favor, presta atención a la superficie de la carretera, ya que las nieves y las temperaturas bajo cero y el agua nieve hacen que la superficie de las carreteras estén resbaladiza. Enciende las luces de emergencia para el arcén y quédate dentro del auto. Después del evento, ¿cuáles son las consecuencias personales, sociales, naturales, familiares, etc.? Entre las múltiples consecuencias están los daños a la vida y a la propiedad, dado a que un gran número de víctimas se produce después de que las avalanchas azotan zonas densamente pobladas. La infraestructura está dañada y el bloqueo causado impacta los medios de vida de muchos. Debido a esto, ¿cómo se superan dichas consecuencias? Para sobrellevar los daños causados por una avalancha es importante no caminar sobre escombros, mantenerse lejos de las zonas afectadas, no retornar a su hogar hasta que se verifique que es seguro, atender a los heridos, brindar apoyo emocional a las personas afectadas y colaborar con las tareas de rehabilitación lo que más se pueda. Y en una tormenta de nieve, si necesita salir, tenga mucho cuidado al conducir o caminar sobre hielo. Evitar líneas de tensión dañadas o caídas que pueden electrocutarlo. Tenga cuidado con las ramas, árboles y hielo que pudiera caer y evite la fuerza extrema al paliar nieve. Use productos de derretimiento de hielo para mantener sus corredores seguros y refugiarse hasta que los daños pasen. ¿Qué eventos ocurridos puedes mencionar y describir? En siglos pasados, en la cordillera de los Andes, varios accidentes fatales que lamentar,
y nos referimos a accidentes por avalancha en el Cajón del Maipo, Paso Los Libertadores, Chillán, entre otros. En el año 1921, en mayo, un accidente fatal de 4 trabajadores del mineral El Teniente que murieron aplastados por una avalancha en el sector. Otro caso se remonta al sur de Chile, donde un grupo de 32 soldados del ejército chileno que sobrevivieron a una tormenta de nieve que causó la muerte de otros 45 reclutas en mayo de 2005. Si te enfrentas a una avalancha, sigue estos consejitos. Evita las áreas con acumulaciones recientes de nieve y las laderas de mucha pendiente. Infórmate. Es importante saber si ha habido una avalancha en las últimas 24 horas. Siempre, pero siempre lleva tu móvil con batería cargada. Mantenerse alejado del área del deslizamiento de nieve. También, si te enfrentas a una tormenta de nieve, considera estas sugerencias. Prestar atención a los informes meteorológicos y a las advertencias de clima helado y tormentas de nieve. Preparar un kit de suministro con todo lo necesario en su hogar o automóvil. Conocer los signos y tratamientos básicos de la congelación e hipotermia. Como información extra, dejamos algunos datos de las avalanchas de nieve más mortíferas registradas, como los 50.000 soldados muertos en la Primera Guerra Mundial. Se estima que decenas de miles de soldados murieron durante esta guerra, como consecuencia de una avalancha de nieve provocada por los disparos en el frente austro-italiano en los Alpes. También 18.000 muertos en un alud provocado por un terremoto en 1970. Un terremoto de magnitud 7.6 en la escala Richter dejó miles de fallecidos como consecuencia de una avalancha de nieve que arrasó el pueblo de Yungay. Al ya haber expuesto un tipo de riesgo natural, ahora presentaremos un tipo de riesgo antrópico, como por ejemplo la contaminación del aire. ¿En qué consiste el riesgo? Según la Organización Mundial de la Salud, la contaminación del aire tanto en el exterior como en interiores es la presencia de agentes químicos, físicos o biológicos que alteran las características naturales de la atmósfera. Los contaminantes más preocupantes para la salud pública son las partículas en suspensión, el monóxido de carbono, el ozono, el dióxido de nitrógeno y el dióxido de azufre. La contaminación del aire exterior y de interiores provoca enfermedades respiratorias y de otros tipos, y es una de las principales causas de morbimortalidad. ¿Se puede evitar? ¿Cómo? Si no se puede evitar, ¿cómo minimizamos los efectos de dicho riesgo? Durante la conferencia de la ONU sobre el cambio climático de 2017, se lanzó el informe Hacia un planeta libre de contaminación. En él se sentaban las bases de 50 estrategias a nivel global para personas, empresas y gobiernos, con el fin de implementarlas para luchar contra la contaminación y cumplir así los ODS. 12 de esas estrategias incluían medidas para evitar los efectos de la contaminación de la atmósfera. A modo de resumen, podemos indicar que las soluciones para evitar la contaminación atmosférica pasan por mejorar las políticas ambientales, cuidar los bosques y demás vegetación, reducir nuestras emisiones nocivas o huella de carbono y reducir nuestra huella ecológica. Ahora nos haremos esta pregunta similar en el caso de que dicho riesgo ocurra. ¿Cómo lo enfrentamos en el momento? Mejorar la contaminación del aire ambiental exterior es un desafío intersectorial. Mejorar la calidad del aire debe ser una consideración importante en la planificación de políticas en diferentes sectores económicos. Por ejemplo, transporte, energía, industrias, desarrollo urbano. Para garantizar los mayores beneficios para la salud y prevenir el uso de automóviles y motocicletas, al igual que las chimeneas o estufas para el aire logre recuperarse de la contaminación espesa. En conclusión, se puede enfrentar el riesgo siguiendo los pasos para evitarlo. Después del evento, ¿cuáles son las consecuencias personales, sociales, naturales, familiares, etc.? La exposición a altos niveles de contaminación del aire puede causar una variedad de resultados adversos a la salud, aumentando el riesgo de infecciones respiratorias, enfermedades cardíacas, accidentes cerebrovasculares y cáncer de pulmón. La acumulación de gases en la atmósfera también genera problemas ambientales con consecuencias tristemente conocidas, como la lluvia ácida, agotamiento de la capa de ozono, calentamiento global, efecto invernadero, etc.
Respecto a lo anterior, ¿cómo superamos dichas consecuencias? Ya que la contaminación ambiental atenta directamente contra la salud de las personas, por lo que constituye un problema de emergencia medioambiental pero también sanitaria, existen diferentes formas de evitarla, según el momento y el lugar en el que nos encontremos. Hay que tener en cuenta que aunque los gobiernos y las grandes empresas e instituciones cumplen un papel fundamental en esta tarea, el ciudadano también puede influir en la contaminación ambiental con sus acciones individuales. Con esto podemos ayudar con una dieta basada en vegetales, usar mascarilla, reducir el uso de chimeneas, entre otras posibilidades para ayudar a la salud de las personas. ¿Qué eventos ocurridos puedes mencionar y describir? Como primer evento, podemos decir que de acuerdo al último reporte del estudio de Lancet Countdown Sudamérica, Chile y Perú son las naciones con mayor tasa de mortalidad prematura atribuible a la exposición sistemática a la contaminación del aire, siendo nuestro país quien lidera este lamentable ranking con 240 muertes por millón de habitantes. Para contrastar esto, tenemos el segundo evento, que consiste en enfrentar este desafío, donde en 2014 el gobierno impulsó un programa para reemplazar 200.000 calefactores de leña por unos más eficientes, como los de gas, parafina o de pellets de madera. Esto ha dado lugar a una reducción de las emisiones y una mejora en la calidad del aire interior, sobre todo en la región centro-sur, una de las más afectadas. Ahora, una lista con sugerencias o consejos para las personas en torno a la contaminación del aire. Si vas a recorrer distancias cortas o medias, camina o anda en bicicleta. Recicla, no solo disminuye la cantidad de basura que hay en el planeta, también ayuda a mantener la calidad del aire. Se aprovechan los recursos y de esa manera se reduce considerablemente los procesos de fabricación, que generan gases nocivos para la atmósfera. Ten cuidado de no derramar gasolina al llenar el automóvil o el equipo de jardinería y césped que funcionan con gasolina. No quemes tu basura y averigua cuál es el destino de esta en tu municipio. Recuerda que la incineración es sumamente contaminante. La OMS estima que cerca de 7 millones de personas mueren cada año por la exposición a las partículas finas contenidas en el aire contaminado, las cuales penetran profundamente en los pulmones y el sistema cardiovascular y provocan enfermedades como accidentes cerebrovasculares, cardiopatías, cáncer de pulmón, neumopatía obstructiva crónica e infecciones respiratorias, por ejemplo, neumonía. La contaminación del aire ambiente por sí sola provocó aproximadamente 4.2 millones de muertes en 2016, mientras que la contaminación del aire doméstico, originada por la cocción de alimentos con combustibles y tecnologías contaminantes, causó unos 3.8 millones de muertes en el mismo periodo.